sa ganahanan iti apan nakaisangkat iti simultaneous examination iti entero iti paglilian tayo Pilipinas ken napakaramanan nan meten iti Ordaneta Pangasinan gaputa isu iti pangaramitan wenno napili nga pakasangkatan na iti eksaminasyon inton umayngal daw iti Disyembre 12 taon 2021 no sa dinhi pakamupay iti Civil Service Commission ket daytoy nga eksaminasyon ket para kadagiti asa nga gasot 89 nga managtrabaho iti city government iti Region 1 no sa dinhi dagiti nailista ket isu dagiti awan iti eligibility na nga madamang agtrabaho iti city government gaputa daytoy ket masapol nga dumalanda iti career service examination tapos ikastakat agbalinda nga sertifikado professional ken lisensyado iti pagserserbyanda kadagiti na dumadum nga ahensya iti pagilian tayo Pilipinas. Dapat iti ket indulwan met iti Civil Service Commission iti panang-inspect kinapanang monitor da kadagiti na dumadum mga testing center tapos iti kastakat may pasigurado da nga awan iti transmission iti COVID-19. No sa dinuket nakaisagana metten iti Ordaneta City Culture Institute ken kastamot ten dagiti duwa pay nga pribadong establishmento iti pakaramidan iti eksaminasyon kadagiti ag-examine iti career service examination. No sa dilang pakamupay iti agda mga Regional Director for ani Hedy Jose Lardizabal iti Civil Service Commission iti Region 1 iti syudad iti San Fernando La Union kinunana pay iti agda mga Regional Director for ket amay parit iti panagusar iti cellphone ken pakaramanan metten iti calculator kang ronan iti ag-examine iti career service examination bayat nga saan dumabaling nga laan dagitoy wenno adda iti pangkabilanda iti maysa nga lugar sakbay nga mangrugi iti eksaminasyon. Intay mandenggan iti panakamantayo tagda mga Regional Director for ani Hedy Jose Lardizabal iti Civil Service Commission. Digay word gamin na civil service in general, generic term po natin yung it may also be government service, a public service. No career service examination, this is a particular examination being administered the Civil Service Commission for the grant of eligibility kada gito'y examinees nga makapasa. And this is usually for appointment na maka-employ them to the government when no dagito'y ada ti government service nga maaddan ti corresponding eligibility nga for advancement when no for promotion. Sir, damat lang kading maangay nga career service examination itatang tawon sir. Yes, Bongo Randolph, ngamday ito just for two particular agencies. Natin po namin agency request for this year as compared to previous open system amin nga qualified nga applicants. Dahil kaya po, based the request iti City Government of Urdaneta nga naka-qualify iti after meeting the requirements piti para dito yung agency request. Umuna, may provide ng venue para nag-examinees da. Secondly, of course, based the quarantine classification, the requirements na winotatayo pa natin yung alert level system. And third, of course, iso na amin timang finance, kanagiti amin wino gumastos para iti panaka-hold na nato like traveling expenses, the Civil Service Commission staff, na pa-exam, accommodation, can nagitid na pa yung incidental expenses. We have a total of 189 na qualified na employees at the City Government of Urdaneta. Agramanan ka na ito empleyado iti Urdaneta Community University, UCU, na under mo lang iti administration, iti supervision di Urdaneta City Government. Bombo Rodolfo Madera para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union, Basta Radyo,